Baphume ngobuninzi abathandi bomculo beyozonwabisa kumnyhadala womculo iAfrica Unite. Iimvumi zitshintshiselene ngeqonga. Kulo nyaka lo mnyhadala ubhiyozela iminyaka esixhenxe wasekwayo. Now I'm very excited to be part of this event. One, because amaxesha amaninzi gospel artists don't get a chance to participate in this kind of event. So I want to say thank you to the organizers for thinking of gospel. Iphondo leMpuma Koloni liphondo apha eli-rich in terms of talent. Ixesha elinintsi ke siqaphele into kokuba sibe nemvumi kakhulu ebezikade zikhalaza ngonganikwa thuba. Sathi ke maske sithi sibe neminyhadala emile ngolu hlobo apho siza kunika ithuba kakhulu ingqwalasela kwii-local artists zalapha ephondweni. Ukanti abathandi bomculo bathi lo mnyhadala ubanika ixesha lokuphuma bazonwabisa ngakumbi kweli xesha leziyunguma. Ndiyaqala uza kule ndawo, and the only artist that made me to come here ebendihamba naye, one close of my friends, uMenB. He's performing, one of the artists that's performing kwi-line up naye. Yo akumnandi yintoni apha akugcwele ityhu kunzima ungena egeyithini. Yo hayi kumnandi guys, manyani nyani Africa Unite. Ndize apha neetshomi zam but bakwelaa cala sisi wam akusemnandi apha. I'm just having fun and it's my first time coming. Ngamakhulukhulu abantu abathe bazimasa lo mnyhadala iAfrica Unite eMonti eMpuma Koloni. Kwizindaba zethu kuChannel 163 nosiphathelwa yiNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo.